Besaklah suara trompet, dak kedengeran. Apa? Thank you.